92. Radio Educativo, educativo, radio oh, oh, educativo. Oh, oh, oh. Delta 92. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shete or pa ocho or den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shete or pa ocho or den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente, bon nochi. Ku e pas di Señor keda ku kada un di boso den sintonia i boso famianan. Awe, 15 di april 2021, nos programa Hugo Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Nos programa number 128. I manera tur siman, nos ta kuminsá ku e sinku preguntanan ku nos tin pa bo tur siman. Pasobra e preguntanan aki, abo mes mester por kontestá nan. I awe tambe nos ta trese algun punto dilanti riba e preguntanan aki. So nan ta hopi importante i hopi nesesario pa nos kada un. I e sinku preguntanan ta ken mi ta òf ta ken nos ta? For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Pues e sinku preguntanan pa abo kontestá nan pa bo mes. Ken nos ta? For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Sinku pregunta, kontestá nan pa bo mes. Nos lo por pone un sita kaminda nos ta habri telefòn, kaminda nos por papia tambe riba e sinku preguntanan i nos ta mira kon fásil e preguntanan aki ta pa kontestá. Nan ta fásil, pero por ta difísil pa hasi. Pero nos mester por apliká nan trankil i bon. E dichonan ku nos tin, ku nos tambe ta trese tur dilanti tur siman, ta ohalá, ohalá, mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki dushi i ki Ki bunita, ki nos bienestar, nos pro, nos porvenir, nos bibá lo ta ora nos uni forsa i nos sa unda nos ta bai. I edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. I pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. I bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio di nos mente, kambio di nos pensamentu i kambio di nos mentalidat. I ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. Hasi prueba ei pa bo mes. Ora nos kambia e forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. Purbele bo ta wak ku ta bèrdat si òf no. Anto un pueblo un pueblo eduká, un pueblo bon informá, Un pueblo ku ta habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku nos ke bai. Pues solamente si nos ta bon eduká, solamente si nos ta bon informá, solamente si nos ta habrí pa kambio, pa studia, pa siña e otro kosnan, E ora ei nos por promové tur kambio ku tin. Pasobra e ora nos lo por sa e direkshon ku nos tin ku bai pa nos ya sa unda nos tin ku yega. I otro ta ku no por imponé, no por imponé Niun doktrina, niun sistema di pafó riba nos, i sigur di ningun pais di pafó riba nos pais òf nos komo pueblo. Pasobra kada pais, kada pueblo mester buska su mes direkshon i no laga otronan imponé riba nos kiko nos tin ku hasi. Tambe nos ta bin bek riba dje. I si nos pais, si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon ku tambe nos mes tin ku buska, bon salubridat, Covid 19, bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, nos tin e deber. Nos tin asta e derecho pa lanta riba, pa lanta riba i bai kontra di e kosnan malu pa nos por drecha e kosnan, pa drecha pa e kosnan bon drenta. I ora un pueblo lanta, ora un pueblo reakshoná pa su bon, pa su derechi, no tin ningun pais, ningun hende, ningun grupo kapas pa wanta e lantamentu aki. Pasobra nos lo sa komo pueblo unda nos ta bai, pasobra nos sa for di unda nos a bini. I progreso, bienestar, ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por kambia nan mente, nan pensamentu òf nan mentalidat, lo no por kambia nada nunka nan bida. I ta esei ta kosnan ku nos tin ku wak. Nos tin ku skucha e dichonan aki. Aki ratu nos ta bin ku un par di dicho mas ku tambe tin di aber ku nos i nos bida. Anto ta esei nos ta bai papia riba dje tambe aki ratu. I tur e dichonan ku nos a trese, nos a presentá, tur e kambionan ku nos ke logra, nos por nan si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kambionan aki, pa nos por logra. Pues, solamente si nos ke, solamente si nos ta dispuesto pa dal e stap pa hasi e kambio i si nos ta komprometé nos mes pa e kondishonnan, e sakrifisio, e kosnan ku ta bin ku tin di aber pa logra e kambionan aki, nos lo por hasi nan. Anto tur esakinan nos tur ta posibel. Tur kos ta posibel. Nos por tur kos. Ta p'esei nos ta papia riba nos mes por. Nos por tur kos i nada no ta nada ta imposibel. Nada ta imposibel. Anto tur esaki nos por bisa den nòmber di Kristu Hesus. Tin hende ku no ta kere den Kristu Hesus, pero Esei ta e punto ku nos ta papiando riba dje kada biaha. El a bai, pero den nos tin un spiritu santu. Den nos tin un spiritu ku el a manda pa nos dia ku el a bai. Anto dia ku el a bai, el a manda e spiritu santu no solamente pa konsolá nos, pero pa yuda i yuda nos den e direkshon ku nos tin ku bai. Pasobra nos mester sa for di unda nos a bin. Anto ora nos sa esei, nos lo por sa pakiko nos ta aki i un pakiko kiko nos a bin hasi i unda nos tin ku bai. I ta esei ta e puntonan ku nos tin ku papia riba dje. E spiritu santu ku ta den nos. Nos tur por ta diferente. Nos tur por tin otro koló. Nos tur por tin otro idea, pero den nos mester tin un spiritu. Anto e spiritu ei mester ta igual. Pafó nos por ta diferente, pero di paden nos mester ta igual. Pasobra paden di nos tin e amor. Paden di nos, ora nos tin e amor, E pas ta sali for di dje. Anto ora nos tin e pas, nos lo por sa kon nos tin ku trata otro den hustisia igual. I ta esei ta e kosnan ku nos ta papia riba dje tur siman, i ta esei ta un dje topikonan tambe ku nos a kuminsá kuné siman pasá i awe nos ta sigui riba e parti ei. Amor Union, pas, hustisia. Ta esei ta loke e Kreador a hinka den nos i ta esei ta loke nos tin ku apliká i hasi. E amor mester ta den nos pa nos por haña e pas i e konsekuensia ta ku nos lo no trata otro desigual. Einan e hustisia ta kome, ta hunga un ròl hopi grandi i ta hopi importante. Anto ora nos papia ku e tres e introdukshon aki, nos ta bisa ku awe trobe nos ta na Delta. 92.7 FM. Ku su number 3 bia 8 0 2 0 0. Nos ta wak pa otro siman eventualmente nos por habri e liñanan di telefon pa nos tambe por tende bo pensamentu, bo idea, bo opinion pasobra awe hopi hende a yama tokante di e Covid 19 i nos lo papia un ratu chikitu riba e parti ei tambe. Pues 3 bia 8 0 2 0 0 simultaneamente ku Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon ku ta riba 5 27 8 3 5 6. Esei ta e number di mi 5 2 7 8 3 5 6 kaminda por yama anytime i nos por interkambiá, dialogá riba e pensamentu i unda nos tin ku bai. Pasobra e inisio pa kambio a kuminsá dos tres siman pasá i nos tin ku sigui pa nos por logra e kambio berdadero. Nos tin un página Facebook ku nos a hasi e kambionan, anto e kambio ta Hugo Lopez na palabra pa nobo generashon. Pues nos a mantené Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon, pero nos tin un página nobo ku hopi aspekto otro riba Hugo Lopez na palabra pa nobo generashon. I p'esei ta e página nobo ku nos tin i nos email. Nos email adrès ta nobogenerashon at gmail dot com. Dianan aki ayera a post un mensahe ku tabata na 14 di aprel 2015 i a post riba e story i tin hopi ya kaba tin hopi hende hopi persona ku a mira i a lesa e parti ei. I ta direkshon ei nos ta bai. Nos a asta pone un enkuesta e tempu ei na 2015 i Te awe tambe nos por hasi uso di e mesun enkuesta ei. Parti abou tin e email adres ku ta amorpaotro@gmail.com ku a wòrdu di hack, ku a wòrdu kibrá pa individuonan ku no ta ke pa sigui riba e parti ei. Pero nos ta bin bèk i awor aki nos tin nobogenerashon@gmail.com. Nos tin tambe e pag esta esei ta email adres ku nos tin. I despues di e introdukshon aki nos ta bai i nos tin ku hasi un un saludo pa Edsel Obispo ku a yama mi nèt promé ku nos a drenta den studio i su preokupashon tambe ta Covid 19. Nos no ta bai papia sí riba Covid 19 pasobra manera nos a bisa siman pasá, nos pueblo ta konfundí, nos pueblo ta bruá i nan ke fòrsa, nan ke imponé un vakunashon riba nos sin wak e otro partinan ku tin. Pero nos ta bin bèk riba e parti ei i nos tópiko di awenochi. Nos tópiko di awenochi lo ta Nos relashon, nos aliansa. Kiko esei ta nifiká? Nos relashon, nos aliansa. I e e tópiko aki nos tin ku bisa ta gloria na Señor i dunando Señor e gloria Nos lo tin victoria como pueblo, pasobra nos tin cu ponele central. Pasobra tur cos den universo, den bida, tur cos ta mará na otro. Y asina nos tambe mester ta mará na otro, mas tantu posibel, pasobra nos mester di otro. Pues, nos tópico awe, nos relacion nos aliansa. Nos ta bai e break i nos ta bini bek ku bo indulgensia i bo pasenshi ku nos tópiko. Yunan di Dios, skucha. Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! I nos ta bek. Danki pa bo pasenshi i indulgensia. I nos tópiko di awe ta nos relashon, nos aliansa. Pero promé ku nos drenta den nos relashon, nos aliansa, nos tin un par di punto pa trese dilanti. Siman pasá nos a bisa ku Hulanda, Hulanda lo stroba e gobernashon, kambio di gobernashon aki, si nos bai kontra di nan. I nan a hasiel, nan a kuminsá hasiel e kaba ku Sint Maarten. Pero e punto ta ku nos tin ku trese dilanti e siman aki, nos haña notisia ku Hulanda a duna un fiansa, òf no fiansa, a duna sèn na un fundashon, un fundashon pa aseptá hende òf personanan pa drenta den evenementonan òf aktividatnan. Anto e fundashon aki Nan a dun'ele sin sa kiko ta bai hasi ku e sèn, kiko nan ta bai hasi, kon nan ta bai hasi gasta e sèn aki, i no tin kòntròl riba e sèn ku nan a duna e fundashon aki. Anto nan ta papia riba korupshon. Nan ta papia di Kòrsou koruptivo. Pero e loke nan a hasi aki ta duna muestra, ta duna muestra di korupshon. Kwen bo no por mustra dede riba nos, anto tin tres òf kuater dede ta mustra den bo direkshon. Anto medidanan nan ta imponé. Nan no ke duna, nan ke duna nos komo fiansa e sènnan ku nan mester duna. I nos gobernashon ta aseptando esei sin mas. Sin hasi nada kontra. I a bini ku un che, a bini ku un koho, kaminda medidanan lo mester wòrdu tumá riba nos pueblo. Insólito e kos aki ta. Unda transparensia a keda di e gobernashon hulandes? Unda kòntròl a keda riba e gobernashon hulandes? Esei ta e pregunta ku nos tin ku hasi nos mes promé ku nos sigui riba e parti aki. Anto p'esei nos tin ku bisa ta nos mes mester wak pa nos mes. Nos mester dependé riba nos mes na promé lugá pa hasi i aktua e kosnan nesesario pa nos por logra un mihó Kòrsou, kaminda struktura, sistema, kòntròl i ku tur e kosnan ei ta hungando un ròl importante den e direkshon ku nos tin ku bai. Awe, promé ku nos a drenta, ta tin un programa riba Covid 19. Tur kaminda ta papiando riba Covid. Ta manera ta Covid 19 ta e kos mas importante den nos bida. Anto tur e otro kosnan ta pone on hold, kaminda ta un kos pasahero, algu ku nos por bringa, algu ku nos por pone un banda pa nos hasi e kosnan di kada dia. Anto ta esei ta e problema ku nos haña nos mes aden. Masha hopi propaganda, masha hopi promoshon, masha hopi kos papia riba Covid 19. Anto e kosnan prinsipal ku nos mester hasi no ta wòrdu hasí. Anto p'esei nos ta papiando òf nos lo bai papia riba nos relashon i nos aliansa. A yama mi promé ku e programa, anto ta trese preokupashon dilanti riba kiko ta e bijwerking di e covid. Kiko e covid aki òf e vakunashon aki ta komi bebe? Anto esei ta a base di falta di informashon korekto. Siman pasá nos a yega papia riba dje. Falta di informashon. Anto nos mes tambe mester bai buska i husga pa nos mes. Awor, bo no por bini ku un bakunashon sin sa kiko ta su bijwerking, sin sa kiko ta su inkubashon, su tempu di inkubashon, sin sa kiko lo sali despues, un den kua direkshon e ta bai, anto bo ke imponé pa pa tur hende aseptá pa aseptá e bakunashon aki. Insólito e kos di ta. Anto nos komo pueblo mester para firme pa nos sa kiko ta pasando ku nos i rònt di nos pa nos por tuma e desishon personalmente, e desishon pa nos mes. I ta p'esei nos ta papiando riba no por imponé niun doktrina ni sistema, nada riba un pueblo ku ta bon eduká, bon informá i ta habrí pa kambio. Nos por yega na kambio, pero nos mester wòrdu informá, nos mester wòrdu eduká i nos mes tambe mester wak, mester bai buska e diferente kosnan aki, e aspektonan aki, pa nos tambe sa unda nos ta pará. Nan ta bisa e ta boluntario, pero aparentemente e boluntario ta bira ta bira dictatorial. Pasobra ora nos wak riba internet, ora nos tende, nos ta mira con paisnan ta cuminsa ta pone presion, ta pone, ta dictatorialmente ta pone pa e hendenan bay vacuna. Anto pakico? Anto tur e remedinan natural cu nos mester tin, cu Dios a pone riba cada un pais pa nos por kome i bebe e kosnan ei pa nos ta bon. Na lugá di bai McDonald, na bai di bai Burger King, na lugá di bai Kentucky, nos mester bai wak tur e kosnan, e matanan, e e e e berduranan ku nos tin riba nos pais ku ta mantené nos mes na bida. Awor aki Hopi hende no konosé shimaruku. Hopi hende no konosé amandel. Hopi hende no sa kiko ta tamarein. I hopi hende no sa kiko ta makaprein. Kosnan ku nos a usa na chikitu. Nos a bula den kurá di hende pa kohe e frutanan ei pa nos por kome. Anto e kosnan ei tin nos na bida awe tambe. Mi sistema immun ta hopi bon i mi tambe ta riba internet hopi pa wak kiko ta e berduranan, kiko ta e frutanan ku nos ku ami mester tuma pa mi kome pa mi no mester bakuna. No ta bakunashon ta pone e dia ku ami ta muri. Mi dia lo yega, pero no ta e bakunashon, ni covid ni malesa ta bai pone pa stipulá e dia ku ami ta bai muri. I ta esei mi ke papia riba e parti di covid aki òf e bakunashon. Kada ken ta hasiel pa nan mes. Nan mes, kada ken abo ta tuma e desishon pa abo. Niun hende no por imponé. Ta abo mester sa si kiko abo ta hasi pa bo bida, den bo bida i bida di bo yunan. Te aki e parti di Covid ku nos ker a trese dilanti. I Edsel, Mi ta suponé, mi ta konfia ku bo a haña e kontesta ku mi a duna ta na bo agrado. Abo ta tuma e desishon. Si abo no ta sigur di dje, niun hende no por imponé riba bo. Nos ta bai riba e relashon i aliansa. Na promé lugá mi tin ku bisa ku mi no ta pastor. Mi ta mi no ta un don sábelo todo tampoko. Mi no sa tur kos, pero mi ta buska sí pa sa. Ta p'esei mi por trese e puntonan aki dilanti kada siman, pasobra mi tambe ta pone mi orea, mi oido na kiko ta pasando rònt di mi i mi tambe ta subi internet pa mi sa kiko ta pasando den mundu. I a base di esei mi por papia. I otro parti ta mi tin un konekshon, mi tin un relashon, mi tin un relashon ku esun ku a krea mi, ku ta duna mi e direkshon ku mi tin ku papia riba dje tur siman, tur djoweps anochi. I mi ta gradisidu na e parti ei, pasobra mi tambe a siña. Mi tambe a siña i mi tambe a kambia mi forma di biba. M'a kambia mi forma di pensa òf mi mi kambia mi mi forma di pensa i dor di esei m'a kambia mi bida tambe. Ku mi sa ta ken mi ta, mi sa kiko m'a bin hasi, mi sa pakiko mi ta aki i mi sa unda mi ta bai. Pues, a base di esei mi por papia riba e tur e kosnan aki. I tur e kosnan aki ku nos ta papiando, nos a usa e tópiko òf nos a usa e logo, Hugo Lopez na palabra pa solushon. Solushon pa logra òf pa alkansá un nobo generashon. No ta por nada e logo t'ei òf e tema t'ei. Ta pa logra pa hasi el en otro, pa hasi pa pensa otro, pensa out of the box pa hasi e loke nos tin ku hasi pa nos por sali for di perkansia, pa nos por sali for di desempleo, pa nos por sali for di kriminalidat, pa nos por sali for di e enemistat ku nos ta pa ku otro, pa nos sali for di e kadena ku nos ku tin nos mará, pa sali for di e dependensia ku nos ta den. Pasobra nos mente i nos kurason ta mará E kosnan ei mester wòrdu kibrá. I ta p'esei mi ta bisa ku mas siña por ta lat, pero nan ta bisa no bale tarde, mas bale tarde ke nunka. Mas bale tarde ke nunka. I mas siña, i mi ta bibando ku un relashon ku esun ku a krea mi. Anto a base di esei nos tin ku bisa ora nos papia di nos relashon, nos tin ku papia riba e base di amor pa otro, union bou di otro. Nos por us'ele komo base, esta e relashon, nos por us'ele komo konsekuensia di amor i union. E relashon ku nos tin, ku nos mester tin, ta pa nos por bini huntu. Pa nos por bini huntu, pa nos por konosé otro. Pa nos tin un relashon ku otro. Anto ora nos tin un relashon ku otro, nos por konosé otro i nos por sa den kua direkshon nos ta pensa i den kua direkshon nos ta bai. Ta p'esei nos por papia. I e konsekuensia, òf e otro parti ta, ora nos papia riba relashon, nos tin ku kuminsá bèk na nos famia. I mi tin ku bisa ku ami no a konosé un famia, pasobra mi a bai laga i despues nan a kore ku mi. Pues, nunka mi no ta tin un base familiar ku mi ta lamentá awe. Mi ta lamentá awe. I ta p'esei mi por papia dor ku mi a eksperensi'el, mi tambe por papia riba e kosnan aki. Anto einan nos ta sali for di e relashon ku nos mester tin den famia. I manera nos a bisa siman pasá, e lockdown, e Covid 19 a pone nos hala handrem, a pone nos bai bèk den nos lugá, den nos kas, kaminda nos mester yega na e relashon ku nos mester tin pa ku otro. Anto e relashon familiar einan e relashon ta kuminsá. Kaminda nos mester ta huntu. I ora nos tin nos yega na e biba familiar, nos ta mira nos mester sa ta ken nos ta. I ora nos papia riba ta ken nos ta, kuminsando na nos mes i na grandi, no ta lat, nunka no ta lat pa siña. I asta na grandi nos por siña i pa nos por siña e otronan ku ta bin despues di nos. Ta p'esei nos ta papia riba ora nos pasa e batuta pa esunnan ku ta bin despues di nos, nos mester duna nan e eksperensia ku nos ta tin i pa nan por sigui e bon ehèmpel ku nos a duna pa nan tambe por sigui den e pasonan ei. Nos mester laga e legacy pa nan por sigui i asta koregí loke a bai malu. I ami por koregí loke a bai malu, ma hasiel. I awor ki mi por papia riba e partinan aki. Anto ora nos wak nos mes, nos por mira ku no, pa nos sa ta ken nos ta, nos lo por sa ku nos tin debilidatnan i nos tin abilidatnan den nos. Lidia Lopez, bon nochi, danki pa bo sintonia. Rudolf tambe, Lidia na Chicago, Rudolf na Panama. Danki pa boso sintonia. I ora nos papiando riba esei, nos ta mira ku nos tin sierto debilidat i nos tin sierto abilidat. I nos debilidatnan, debilidatnan mester wòrdu poné un banda. Ta esei ta e kadenanan ku tin nos mará. E debilidatnan ku nos tin aden. Anto ora nos papia riba debilidat, nos ta mira ku e debilidat ta emoshon i sintimentu. Anto yori nos ta pa nos tin ku para ketu. Jaime Mata na Aruba, bon nochi, danki pa bo sintonia. I ora nos para ketu i nos wak kiko ta nos debilidatnan i nos abilidatnan, nos lo por sa den kua direkshon nos tin ku bai. Pa nos por bringa, lucha kontra di e kosnan ku tin nos mará. Anto ora nos sa ta ken nos ta, nos tin ku bai wak e aliansa ku ta e otro parti di loke nos ta papiando riba dje, nos relashon, nos aliansa. E aliansa ku nos tin ta e regla di e wega, e regla di bida. Anto e regla di bida nos tin ku usa den nos bida pa sa kiko nos a bin hasi, pa sa kiko nos tin ku hasi i pa sa unda nos ta bai. Pues, relashon ku aliansa. Anto ora nos papia riba debilidat ku abilidat, nos ta mira ku e debilidat Ta nos emoshon i nos sentimentu. Ma bisa mi no ta pastor, bo por ta kontra di lo loke mi ta papiando, pero mi ta papiando esaki di eksperensia. Ta p'esei mi mi por usa e kosnan aki. Anto e emoshon ku sentimentu ta salí atrobe for di e ami, ami, ami ku nos mayornan a siña nos. Pasobra nos mayornan tambe a wòrdu eduká den sierto kaha. nos wòrdu, nos mayornan tambe a wòrdu enkahá riba un edukashon pa nan no ta liber, pero nan ta limitá. I nos tambe a haña e herensia ei. I ta p'esei nos mester por kibra ku e herensia ei, kibra ku e kustumbernan ei, kibra ku e tradishonnan ei pa nos por ta mas liber i mas independiente. Nos ta yega papia den un dje programanan kiko nos ta nifi, kiko nos ke men ku independensia, dependensia. Nos ta bin bek riba dje den un di e otro programanan atrobe. Anto ora nos wak e emoshon ku sintimentu, nos ta mira ku ta ami, ami so mester prevalesé. Ami, ami so mester bai dilanti. Kiko mi tin ku mi ruman? Kiko mi tin kunes ku esun otro? Anto aki nos ta sali saka afó atrobe den e emoshon i sintimentu, nos ta mira rabia, nos ta mira odio, nos ta mira envidia, nos ta mira menospresio, nos ta mira tur e kosnan malu, e kosnan negativo ta lanta riba den nos. Anto tur e kosnan negativo ei nos mester kibra. Nos mester kibra nan pa en bèrdat nos kana riba e kaminda korekto. Kenneth Koeyers, bonochi. Kenneth Koeyers ta Kòrsou, ke nos tin Chicago, Panama, Ruba, Kòrsou. Pues, si nos por kibra eseinan, ta e kosnan bon nos tin ku pone na lugá di e partinan, aspektonan negativo. Anto ora nos pone e aspektonan positivo pa kibra ku e partinan, e aspektonan negativo, nos ta mira e abilidatnan ku nos tin den nos. E abilidat Un di e abilidatnan mas importante ta e dominio propio ku nos mester tin. E dominio propio ku ta yuda nos pa nos keda kalmu, pa nos no rabia, pa nos no lanta bos, pa nos no por bringa òf tira kònòpi, pero pa nos dominá nos mes. Pasobra ora nos kòrda, nos ta kòrda ku e hòmber ku a bai riba krus a bisa, Pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. I mesun kos nos tin ku hasi ku nos próhimo. Ora nan hasi nos malu, ora un otro hende hasi nos malu, nos tin ku bisa, Pordon'é, pasobra e no sa kiko e ta hasi. I ta esei ta un abilidat di un dominio propio ku abo lo mester tin. Respet pa otro. Nos no por bai den profundisashon di tur e palabranan of tur e kosnan aki pasobra ta un ora so nos tin i nos tin hopi kos di papia. Pero nos ta keda den e parti superfisial awe i ta p'esei nos a duna e number pa yama. P'esei nos ta pidi pa bini huntu pa nos por kòmbersá riba e e kosnan aki pa nos sa e direkshon ku nos tin ku bai. Ta p'esei nos no a bai elekshon, pasobra hopi hende a keda leu. Hopi hende, lòs for di covid, a keda distansiá i no ker a bini huntu pasobra nan a kere ku ta nan ta esunnan ku ta bai liderá, nan ta esunnan ku ta haña voto, nan ta esunnan ku lo mester hasi pa e otro, kaminda ta nos tur mester hasi pa otro. Banda di dominio propio, banda di rèspèt pa otro, kon nos ta koperá ku otro? Kon nos tei, nos mester tei pa otro? Kon nos komportashon i aktitut mester ta pa ku otro? Anto t'esei ta e kosnan ku nos mester tin den nos. T'esei ta e abilidatnan ku nos a haña pa nos por apliká, pa nos por hasi uso di dje, pa nos por tin un bon relashon ku nos próhimo. I t'esei ta e direkshon ku nos ta papiando, pa nos sa ta ken nos ta. Anto ora nos papia di pa nos sa ta ken nos ta, nos tin ku bai bèk base. Nos tin ku bai bèk nos fundeshi. Nos tin ku bai bèk pa sa for di unda nos a bin i dikon nos ta aki. Anto t'esei ta e partinan ku nos tin ku bai hasi, anto nos tin ku wak un di e otro dichonan ku ta bisa, Hasi ku otro loke bo ke pa otro hasi ku bo. Anto ora bo hasi ku otro loke bo ke pa otro hasi ku bo, outomátikamente bo ta hasiendo bon ku e otro i e bon lo bin bèk pa bo. Tin un estatua riba Gomezplein, anto bou di e estatua ei tin skibí, No hasi ku otro loke bo no ke pa otro hasi ku bo. Un frase hopi negativo, pero nos sa, esei ta parti di historia ku nos por papia riba dje den otro un otro tanda, den otro programa. Pa sa pakiko a usa no hasi ku otro loke bo ke pa otro no hasi ku bo. Nos ta hasiel e positivo, hasi ku otro loke abo ke pa otro hasi ku bo. I si bo hasi bon ku esun otro, bon lo bin bèk tambe pa bo. I ta p'esei nos ta papiando riba e kosnan aki. I un otro otro frase òf dicho ku nos por usa ta, Si bo por manehá bo kas, bo por guia, bo por manehá, bo por dirigí, bo por liderá Tur kos. Kua organisashon ku bo ta, pero bo tin ku bo mester por manehá bo mes kas. Anto ora nos papia riba manehá bo kas, no ta nifiká e kas di bo famia, pero aki nos ta papiando riba manehá bo mes. Bo mes. Kon abo, kon ami ta manehá mi mes. Anto akinan nos ta bin bèk riba kiko ami mester hasi pa mi por manehá mi mes. Anto aki nos ta bin bèk riba hopi palabra atrobe ku tin nan nifikashon, pero ora nos apliká nan nos ta mira e fruta ku ta sali for di dje. Anto ora nos papia riba mi mester sa kon mi mester manehá mi kas. Ami mester duna e bon ehèmpel. Ami mester manehá, manehá mi mes promé ku mi por duna ehèmpel na otro. Pues, mi disiplina. Mi mester ta disipliná. No laga otro warda riba mi. Hasi e kosnan manera mester ta, disipliná. E hóbennan ku a yega na na den Grandes Ligas, esunnan ku ta koriendo den den Olimpiada, esunnan ku ta hungando tènis, tur di nan ta tin un disiplina propio. Di laga kosnan dushi un banda pa nan por logra nan meta. I si nan no a hasiel, lo nan no ta den e top weganan. Lo nan no ta por ta profeshonal aworakí. Pasobra nan a disipliná nan mes den e loke nan mester hasi, pasobra nan tabata sa unda nan ta bai. Nan tabata sa kiko nan ta ke. Anto t'esei ta e parti, e disiplina ku nos mester tin, e responsabilidat ku nos tin ku karga tur kaminda nos bai, tur kaminda nos ta. E responsabilidat di un tarea ku nos haña pa nos por kumpli ku e tareanan ei tambe. Nos mester ta responsabel. E otro parti ta, nos mester ta bon strukturá. Nos mester ta bon strukturá, poniendo nos kosnan bon planifiká pa nos por hasi i duna e ehèmpel kon mester ta. Aki atrobe nos ta papiando e partinan positivo kon otro nos por aktua, kon nos por komportá pa ku otro. Pasobra ora nos tin tur e kosnan ei den nos, Lo e fruta ku nos tin den nos lo sali. I e fruta aki nos ta papiando riba e disiplina. E karakter ku nos ta, ku nos lo mester tin. Kon organisá nos ta pa nos hasi e kosnan, pa no laga otronan warda, pa no hasi malu ku otro, pero pa yuda, pa pa soportá, pa koperá ku otro. Ta den e direkshon ei nos tin ku papia ora nos ta hasiendo tur e kosnan aki. Ta p'esei nos ta papiando riba Si nos por manehá nos mes kas, si nos mes por hasiele pa ku nos mes, nos por hasiele pa otro. Nos por hasiele ku otro. I ora nos hasi esei, nos lo mira ku nos lo por guia, ku nos lo por liderá, ku nos lo por manehá, ku nos lo por dirigí. Anto akinan atrobe ta bisa bini e rèspèt ku nos mester tin pa otro, pasobra nos mester di otro, e rèspèt ku nos no ta laga otro kai, e rèspèt ku nos mester tin pa otro pa nos por skucha otro, pa nos por tin oido pa otro. I no kibra ora un hende ta papiando, kibra su palabra pa bisa loke abo ke. No, i nan atrobe e ami, ami ta sali. E dominio propio di warda bo beurt pa bo papia. Anto ta esei ta e kosnan ku nos ta papiando riba dje. Ora nos tin tur e kosnan ei den nos mes kas, den nos famia, si kada un kas di famia hasi e kosnan aki, Ora nos sali pafó, ora nos sali pafó den komunidat, nos lo sa kon nos tin ku trata otro. Nos lo sa kon nos tin ku trata ku otro. Nos lo sa kon nos tin ku komportá nos mes i aktua ora nos ta huntu ku otro. Frankie Lopez, Groningen, bon nochi. Danki pa bo sintonia tambe. Pues, esei ta e puntonan ku nos ta papiando riba dje. Ku e famia, i esei nos a sinti falta i nos a papia riba e kos den algun programa. Nos a bai den lockdown, pero no ta tin No ta tin estudionan, no ta tin siñansa, no ta tin edukashon, no ta tin formashon pa nos sa kiko nos tin ku hasi ora nos ta den lockdown, ora nos ta den nos kas. I kiko tabata e kos negativo? Dor ku hopi tempu nos no tabata huntu ku otro, hasiendo loke nos ta haña ta bon, ki ora ku nos ke, kuantu ku nos ke, Ora nos haña nos mes atrobe huntu ku nos famia, kiko tabata e e aspekto ku nos a bringa ku otro? Bringamentu den kas, no aseptando otro, pasobra nos mester a siña atrobe kon nos mester deal ku otro, kon nos mester traha ku otro. Anto aki nos ta bini bèk. Atrobe nos ta den lockdown. Ketu bai nos ta den lockdown. Pero nada di formashon, nada di edukashon, nada di e loke nos tin ku siña kon nos tin ku trata otro pa en bèrdat nos por biba ku otro na un forma korekto. Nos mester skucha otro, nos mester stima otro, nos mester tei pa otro. I unda ku nos bai ora nos sali for di e kas, ora nos sali for di e lockdown, nos lo sa kon nos mester trata ku otro. Anto einan nos ta papiando trobe riba e amor pa otro, e union bou di otro, kaminda nos huntu lo sa kon biba ku otro pa nos porvenir i nos bienestar, nos futuro lo ta unu bon drechá. Trobe, nos ta bai bek Skritura i nos ta usa esaki atrobe. Dia Dios a puntra Abel, òf a puntra Kain, unda Abel ta? Kain su pregunta tabata, Ami ta wardadó di mi ruman Abel? Anto e kontesta mester ta, Sí! Nos tur mester ta wardadó di otro. Nos tur mester por stima otro. Nos tur mester ta uní bou di otro. I nos ta bini bèk riba amor pa otro, union bou di otro. Unda ku nos ta, unda ku nos bai, E kosnan ei mester brota for di nos. I na kuminsamentu nos a papia riba e Spiritu Santu. E Spiritu Santu ku ta den nos. E Spiritu Santu ku ta e amor ku mester ta den nos. Pasobra ora nos wak den spil, nos mester mira un hòmber respetuoso, un hòmber ku ta pará firme den su sapatu, un hòmber ku t'ei pa esun otro, pa su próhimo. Anto ora nos ta bisando pa drecha mundu, pa drecha mundu, nos tin ku kuminsá na nos mes. Ora nos mes ta bon, nos por duna e ehèmpelnan otro pa e otro tambe ta bon. Anto ora nos ta kuminsá kana riba e kaminda ku nos mester kana. Loke nos sembra, nos ta kosechá. I aki nos ta papiando riba e aliansa. E aliansa ku nos Kreadó a duna nos. Un aliansa ku nos mester tin ku nos Kreadó. Pero e aliansa di nos Kreadó ku nos no ta mira, nos ta mir'é rònt di nos. Pasobra e universo, e naturalesa, e hendenan, e animalnan, tur hende, tur kos ku tin rònt di nos, nos mester tin un aliansa kuné. Anto ora nos tin e aliansa ei, nos sa kon nos tin ku biba ku otro. Nos sa e direkshon ku nos tin ku bai, pasobra nos tur ta kanando den e mesun direkshon pa nos por logra e bienestar, e porvenir. Enta por nada El a krea nos na Su semehansa i Su imágen. El a krea nos na Su semehansa i imágen. No di pafó, pero di paden. Pasobra di pafó nos ta stòf. Di pafó nos tabata un pida klei ku a wòrdu moldeá. Pero paden di nos e amor mester sali pafó. Anto ta p'esei nos tur mester ta meskos paden. Anto ora nos tur ta meskos paden, nos ta sali afó ku nos por topa otro den e al den e e lugánan spiritual, den e lugánan eifó kaminda nos por bisa ku nos ta uní ku otro, bou di otro. Anto manera nos a bisa ku ora nos sali pafó, nos ke usa un ehèmpel ku nos no por keda sin usa e parti ei. Nos a pasa den un elekshon. Nos a pasa den un elekshon i nos ta mira, ojalá ku e no sosodé. Pasobra for di 54 ta e mesun ehèmpelnan ku nos ta haña ku e gobernantenan ku despues ku nan a kana dianan largu promé ku elekshon den nan kampaña pa haña nos votonan, despues ku nan sinta riba e stul, nan no konosé nos mas. Nan ta tuma desishonnan pa nos. Na lugá di konsultá ku nos, na lugá di dialogá ku nos, na lugá di bin bèk serka nos, Bin wak kiko ta e nesesidatnan, kiko ta e dolónan ku nos tin. Pasobra den un kampaña di dos tres siman bo no por logra haña sa. Ta p'esei nos a papia riba e plan pa Kòrsou. E plan pa Kòrsou ku ta nifiká ku nos huntu mester sinta huntu, nos tur mester sinta huntu pa nos por yega na e solushon ku nos mester. Sakando nos dolónan, sakando nos nesesidatnan pa nos sa unda nos tin ku bai, kon nos tin ku solushoná e kosnan aki. Ta p'esei nos ta papiando riba kambio di e sistema pa nos por yega na e kambio berdadero. Ora nos papia riba kambio di e sistema, Nos ta papiando riba un otro forma di elekshon. pa parlamento, un otro forma pa goberna pa pa elekshon pa gobernashon. Hopi no ta realisá, hopi no ta mira e partinan aki. Por ta nos ta un tiki mas delantá, pero nos ta studia, nos ta informá nos mes i nos ta hañando e inyekshonnan for di ariba pa nos por papia riba e kosnan aki. Anto ora nos papia riba esaki, nos ta papiando atrobe. Nos tin 21 parlamentario ku mester forma un parlamento. No un parlamento kami ku ta dividí. Atrobe nos ta bin bek riba e union bou di otro. Pasobra pueblo a disidí pa nombra 21 parlamentario. I e 21 parlamentarionan mester pone kabes huntu bai bek seke pueblo. Bai bek, bai sa kiko ta pasando. Esei ta e tarea ku e parlamento mester hasi. Bai bek pa skucha i bini bin bisa t'esaki e pueblo ke. T'esaki ta e direkshon ku nos tin ku bai aden i t'esaki ta loke mester tuma lugá. Anto esun ehekutivo tin ku hasi, apliká, e loke e representantenan di pueblo trese dilanti. A base di esei nos ta bisa mester eliminá koalishon ku oposishon. Mester eliminá e divishon ku tin den nos pueblo a base di e kosnan aki. Anto pa nos por traha huntu, sin agenda skondí, sin ta kontra di otro, pero hasiendo e kosnan manera mester ta. No ta por nada nos a papia riba Plan pa Kòrsou i nos a duna ehèmpelnan riba kon nos por kuminsá traha riba e parti aki. I ohalá e gobernashon nobo ku bini lo por sigui e pasonan aki. I si nan no sigui e pasonan aki, lo bin kiebro, i lo bin kiebro i lo bin elekshon nobo. I nos lo tei pa tuma e batuta pa sigui e forma ku nos mester hasi, pa nos por logra un pueblo uní, pa nos por logra Un direkshon pa nos i nos yunan, esunnan ku ta bin despues di nos, pa en bèrdat kana e kaminda korekto pa nos tur por biba na drechi den amor, union i pas i hustisia igual. E dianan aki atrobe nos a tende, si nos ta papiando riba gobernashon, ku Gobernantenan en spei, esunnan ku lo mester drenta den gobernashon despues di djesun di mei òf despues di e formashon, a kuminsá papia ku Knops. Nada kontra. Pero, manera nos a bisa siman pasá, mester skucha Knops. Mester sa kiko Knops ke, pero mester pone Knops on hold. Sobra dje Knops ta demisionario. Knops no ta den gobierno, pero e ta ehecutando, e ta haciendo trabou pa atrobe pusha e loke Hulanda ke pa domina nos. Anto esei, p'esei nos tin ku pone Hulanda on hold. Nos tin ku pone Hulanda on hold pa nos forma nos mes kos. Esei ta e plan pa trabou pa Kòrsou ku nos ta papiando riba dje. Nos mester retreat for a better position. Nos mester hala atras. Strukturá nos mes. Plania kiko nos ta bai hasi ora nos restrukturá nos mes, nos reformá nos mes, pa nos sa kon nos tin ku handle ora nos topa ku e hulandesnan. Pasobra e ora nos por bisa niun pais no por bini ku nan forma pa doktriná nos, pa trese nan doktrina, nan sistema riba nos. Nos mester ta esunnan ku mester sa e direkshon pa nos sa unda nos ta bai. Anto ora nos sa esei, Ken ku ta ku por bini pa konfrontá nos òf enfrentá nos, nos lo sa unda nos ta pará, nos lo sa kiko nos a bin pa hasi pa nos por logra e benefisio di nos pueblo. Anto ta esei ta loke nos tin ku hasi, pone Hulanda on hold. Nos ta papiando riba esaki sperando ku esunnan ku lo goberná lo bin bèk, bin uni pueblo, lo bin bèk, bin konsultá ku pueblo, pasobra representante ta nifiká ku bo tin ku bin bèk. Bo mester bini bek bin konsultá pa sa kiko esunnan ku ta manda bo hasi e kos ku bo tin ku hasi. Anto esei ta ora nos organisá nos mes, ora nos tin e organisashonnan i manera nos a bisa, union no ta nifiká ku nos ta papia ku tres sindikato den e mesun sektor. E sindikatonan ei òf e gruponan ei mester unifiká nan mes pa bini ku un posishon for di e gremio, for di e sektor ku e ta operando aden. Anto e ora nos por papia riba unifikashon sin agenda skondí pero ku un vishon, un direkshon, un pensamentu pa logra e unifikashon di nos pueblo. Ta p'esei nos a papia riba nos relashon, nos aliansa. Marianne Bongue, good evening. Esei tambe ta di Canada. Un señora di Canada cu nos a topa riba internet. Daniel Antonio Mavares Delgado, buenas noches. Saludos allá en Barranquilla. Pues nos ta hopi internacional awe tambe. Y mirando tur e cosnan aki, maske nan no ta comprende, nan lo haña sa ora ami tin conversacion cu nan. pa mustra nan e direkshon ku nos ta papiando riba dje, pa mustrando kiko nos mester pa nos por tin un bienestar, un porvenir, un futuro kaminda nos lo por ta huntu ku otro, alsando otro, elogiando otro pa nos tur por biba na drechi. Anto t'esei ta e loke nos ta papiando riba dje tur siman, i otro siman lo nos ta bek riba e topikonan aki, pasobra desempleo, kriminalidat ta hungando un ròl hopi grandi den nos komunidat ainda. I nos lo bini ku ehèmpelnan, pero nos mester unifiká nos mes. Sin amor pa otro, sin union, sin un relashon i un aliansa ku otro, nos lo no yega niun kaminda. Anto t'esaki ta e loke nos ta papiando riba dje tres aña largu. Mei ta bira tres aña ku nos ta akinan na Delta, tresiendo e puntonan aki i asta mensahenan ku nos a trese na 2014, 2015, 2016 ainda nos por usa nan sin kambia un punt, un kòma. I t'esei nos ta bai sigui hasi. Nos a presentá riba nos story ayera ku awe. Asta nos a un mensahe kaminda nos a pone un enkuesta bou di dje. Bo por yena e enkuesta i mand'ele pa nobogeneracion at gmail dot com. Bo por mand'ele riba nos página pa nos sa kon bo ta pensa riba e partinan aki. Nos email adres, manera nos ta mira riba e bou di e pantaya, nobogeneracion at gmail dot com. I riba Facebook nos ta Huug Lopez na palabra pa nobo generacion. E number di telefon 527 8356. Nos t'ei komo sirbidó na kada un di boso. I si abo ku ta skuchando, bo por share pa otronan. I si abo ku ta skuchando ta di akuerdo, yama. Yama pa nos por bini huntu pa nos yuda duna e direkshon ku nos mester pa nos pueblo i nos pais. Pa nos tin un komunidat, un pueblo, un pais, un nashon ku yama Kòrsou. T'esei ta loke nos ta bogando p'e i t'esei ta e loke nos tin e speransa ku nos por yega. I ku fe i speransa i konfiansa den esun ku a krea nos, ku a bisa nos pa hasi e kosnan aki, pasobra t'esei ta e aliansa ku nos mester tin pa ku otro, pa nos por logra e porvenir i e bienestar i e futuro pa nos. Te otro siman, ku poder poder i boluntat di Señor, nos lo ta bèk den Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos lo hasi esaki no nos so, pero huntu, abo, ami, nos huntu pa nos por logra e porvenir i e bienestar di e pueblo di Kòrsou, pa e pueblo di Kòrsou i nos lo ta e ehèmpel pa mundu henter ku lo por tuma e ehèmpelnan, e forma ku nos ta hasiele pa nan tambe por hasiele ku e fundeshi amor pa otro, union bou di otro pa logra pas, hustisia den nos komunidat. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Te otro siman ku boluntat di Señor. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.